En conexion cu e luna di concientisacion di cancer na pecho, awor un y tur por uni y contribui na esaki. Mary Jo Foundation tin su campaña anual andando caminda nan kier concientisa, educa y tin un pueblo mas uni contra e malesa. Pues awor abo tambe por. Save Lids to Save Lives. Save Lids ta save to Save Lives pa di 10 aña consecutivo ta haci e campaña aki na Aruba pa asina recauda fondo y duna esaki bek na comunidad. November 3, pa cada compra di un producto di Yoplait cu bo haci, Frasa y Yoplait lo duna 5 cent na Mary Joan Foundation. Bo tin di deposita boletnan na cualkier punto di benta participante. E slogan internacional di e campaña e aña aki ta "Pledge". Pledge. Esaki kiermen cu nos kier pidi tur hende pa mustra nan compromiso pa loke ta e awareness di breast cancer. Sea bo ta colecta boletnan y yuda nos aporta na Mary Joan Foundation, bo ta participa cu e Yoplait Pink Walk, of na cualkier otro evento cu ta trece awareness na e causa aki. Bo ta informa bo famianan, educa bo yiunan loke ta importancia di chequeo regular y di tene bon cuenta di bo salud. Esakinan tambe ta maneranan cu bo por mustra bo compromiso. E campaña aki lo culmina diadomingo, dia 3 di november, cu un Yoplait Pink Walk y Bike Tour. Tambe Mary Joan kier agradeci tur sponsor cu a haci e evento aki posibel.